Zako zija. Azalala kwichina. Yeah, baby. Mawalera kwichinyesho. Yeah. Anga uzipita ntchito ndinja ine ndilipo. Aya, zosafunika. I think kufunika ndikulembere wa ntchito. Ndonzunzike. Kwambiri. Osati kuzunzika, komano ndikupezere wa ntchito. Malawi already. Nawe. Komano kufunika ndikupezere wa ntchito. Bona. Angiwe mkazi wangu uzivutika kulawira teyi. Ngaya. Upezere wa ntchito iwe ndine tizidzuka mofanana. Ukabwera tizipeza kuti wa ntchito wapanga china chilichonse. Yaka. Usambichonje? Wasangala. Kwambiri. Okay. Komano baby. Ulendo ujaba waliko? Wa Tanzania. Suzo ndupita ndineyo. Okay. Natuma munthu. Ine galimoto wagula kale. Ili pa boda. Okay. Nde mawo nzangu katenga ndibweretsa. Paja wandigula galimoto yani. Daniel. Ndimafuna juki tu paja baby. Ngoti Daniel sokuidziwa. Magalimoto oyendera akazi ngati inuyo. Amakama achina Daniel. Koma ndimafuna juki. Magalimoto akazi. Mkazi amfuwa aziyendera Daniel. Kuti nayeso ndiyachikazi koma. Of Anyway, koma no. It's fine. Ndiyantundu wanje. Ndiyantundu ayi. Ndagulira lady. Yeah, baby. Isa ndi makala amene mmakonda. Mafuna ya blue. Okay. Mafuna ya blue, baby. Zili zonse opposite. Anyway, it's fine. Mawo endera galimoto yako. Wow. I can't wait. Ndifuna zisanditenga. Tikamadzapita apita ku nyanja. I can't wait. Sikudandaula? Ayi, baby. Okay, jabu. Wapanga zikulumisa. Okay. Iwe ni mkazi wanga. Anivese? Ichi china chilichonse chimene ndikupangira iwe. Sikuyenera kundithokoza. Univa? Chifukwa choti Koma ndangoyenera. ungoyenera kuti Mathokoza. Okay. I think Zimasowa. Zimasowa. Yeah, ndizosowa chifukwa choti amuna kusiyana-siyana. Okay, ineyo okay pala dzimuna ena azikazi awo amakonda koma mabodza. Amene ineyo. Moze ndimakonda? Kwambiri madziwa. Madziwa. Imoti? Ndiumo. Ine mwanyangu ndi. Nice, I'll be going in town. Ndofuna ngafika uShoprite, ngaone kuzina ndizina. Like my groceries. Oho. Okay, vuto palibe. Yero. Okay, ndiye nkhani yake ndiona kuti mawa ndikapita kuko. Katenga galimoto yako. Ndifuna iweyo sanota kakhale kuti ku shop. Shop, yeah. Yeah. I like it. Okay. Yes. Uli in town? Okay, Ndikupeza. Okay, ungondiuza malo amene takupeze, ndiyo ndibwanza kutenga. Because nangomaliza kumene kumwe tipo mpano, ndifa nzinyamuka. Okay, si ndakumvetsa. Asi ndikale tulija. Mwatikumbukira lero. Okay. Ndikupeza. Ndinda. Uyu ndi friend wanga. Akuchoka ku Lilongwe. Wachoka ku Lilongwe mwachidule nene choncho. Ali town. Okay. Ata maboza oda katundu inake. Ndiye shop umene amaoda katundu atisati nkotseka. Okay. Ndiye akundiuza kuti lero lazagoneko kunoko ndi ndikuti ayiwe zosadandaulitsa. Ayi bevuta. Ndiye ndipita ndikamutenge. So ine mukapita kukagula zimene mukagulazo. Madzulo chakudya mudzakonze cha anthu angati? Atatu. Kudziwa kuti ndikukabwera ndi mzanga, ndimafuna kuti pakabwera azizanga panopa, sizoti azichoka ndi madando. Azikasimba. Azona zoti mzanga uja anakwatira. Kumene. Mzanga uja chilichonse cha iye chikutheka. Kumene, osadandaula ndi zimenezi. Yes, ndiye ineyo Zipita. Zinyamuka. Ndupele zimwe. Okay. Of course ndiyedwa, 1 hour sidwa mina, 30 minutes, it's enough, yeah. Ndisanapite kuja kukatenga nzanga, nditi ndipita kayi ndikatsegule shop. Ndikatsegula shop, ukakatenga, ndikatsegula shop ndipamene ndapita kukatenga nzanga. Alright. Yeah? Ndi onesese kuti kupangiza changu, because nthawi inake fani tumene kutani asasiyeze zinthu zina. Ah, okay. Okay. Ndipeza madzulo. Alright. Yeah? Okay, sure. Ai, mani ndezi kuendani? Handi choncho. Ndikalekale tinakumana mucha. Kudziwa kale. Paka munapa kulisa ma TV anzathu. Basi nkhani yopusha tu, kudziwa kale. Foni chanchani. Ha? Kanka basi. Bola tu anyway. Ndio umati bwanji makamaka iwe? Ineyo amweneru ndimazapita shop ina yako, ndimafuna ndiguleko ndiode timabati. Okay. Yes, ta galimoto, nde ndapeza shop ndoseka. Ndinanguti sha. Paja ndili ndi friend. Yes. Muimbire ndikumane naye ndithandize malo ogona. Sunalakwitse. Mzanga. Sunalakwitse. Tikuti mwina mmawa, mwina time ya ball, basi nzapite nzakaode, tizabwera ku Lilongwe. Okay. Ndithu mbale wanga. Asolo ifo tinakudikiritse. Ya, usadandaula. Fuka. Usada si mabizi. Inde. Ziwa kali makastomala ya. Ukuimba muja ndekuti ine ndi mkazi wanga. Ya. Tinoti tikusazika. Ichabwino. Ndikubwera kunoko titi mkazi wanga namusena kuti tira mukagule ndiwo, koma ndiwo mukamakagula mukagule za anthu angati? Ya. Atatu. Chabwino, kubwera mulendo. Mulendo. Yes. Ya. Mzaona nzanga. Ndesolo chifukwa tinakuchedwetsa. Ya, usadandaula, koma amwene apa panopa ndi ya mnapita ino, ife si anzanu nonso ya, ife timangoona timabati tatu folo choncho, nguziwa kale pataone. Aita imene. Okay, chabwino kwa wene. Sure. Koma zikuenda anzanu. I think nikale nikale. Hayi mzanga. Ndikale tu. Aya, ndikale kwambiri koma. Mwana bwanji site kuzutheka. Ah, kusaiti kuti uzikutheka. Chonchobe pang'ono pang'ono, mukuziwa nyamata ife mabizinesi ya lero ande pang'ono pang'ono makusabi pang'ono pang'ono. Eya, ndeno mabi nasilira apapo koma ndi chonchi. Ndi choncho ase Mulungu basi kudziwa kale. Iya, pang'ono apa se. Anzona ndithu. Yes. Komabe ngakhale ndachedwako, mwachedwa kufika kundichingamira kumana ndi baby. Sina sisi zako zizi. Iwe tu yo samale kunoko nkwa ino wake. Mwene. Kuoza kunoko nkwa ino wake. Ukhoza kugwira mkazi wa mwini wake. Komatu ndika baby. Ndikuti ukhoza kugwira mkazi wa mwini wake. Ndamanuza kuti alibe baby mjenere mamuna. Ah, okay. Mapepe pano pasangana zoti ndini mamuna. Yes. Ndimvese. Yeah. Ena amataka ine mamuna, ena akora alibe. Yeah. Izitakuteka kuti mwini wake wapanga mwayi, kumano usamale kunoko nkwa ino wake. Eti? Sindifuna kuti china chake chikuonekere kuno. Ndangoti kungofika kuti mzanga asabwere mwachangu. Uyo baje uyo. Uzowa kale. Zetu mzanga kumano. Ah. Ndithu mzangazo. Aha. Baby kamene koko. So ineyo ndichoka pa nyumba ngoza madamu naso kuti ndikukalandira nzanga. Chabwino. Ndi madzulo tikhala anthu awiri. Chabwino. Eya. Moti mwamwe ali ku nyumbako? Mkazi wanga pachapso kumudziwa. Sindikumudziwa, ndikamuona apapo. Napata mkazi wabwino. Ya, chabwino. Kuuza. Eti? Yako ija. Zankazi. Yosankha akazooneka bwino. Ah, bola panepo. Ndi chishopu wachisegulira ne mwamwe sango nenepa kumene. Ah, pano pasuna kwatete. Ah, pano patu sindinatukwatira. Suna kwatete. Apapo Kudikira changa. Apapo Nanga wabwera kuno kumzuzu Eh. asufuna kupire kenaka. Mano mwina panopa kabizinesi itapeka songolo kuti ngopezako kudzoka kale mwana. Iwe. Ndithu mbale wanga. Etu. Ndikumvetsetsa. Koma ndikwatira mwina after 4 to 6 months imene kubwerayi. Eh, tapanga nchoncho. Kama ladies amene mukugwiragwirawa. Aha. Nawe mudzagwira mwino. Ngopezako, komano amene iyo ndapezayi ndaona apopoyo mwina tingolumikizana ziwiri zitatu mwina ndikhoza. Utandionetsa bwanji. Komano tadikira kaya akalowa pa line nde ndikuonesa mpinzo zithunzi zake. Okay. Apapo nakutenga nambala ndikucheza ma message chadanoma. Okay. Ya, koma ndikuonesabe. Chabwino. Ndithu mbale wanga. Okay, katundu uyu ningokuonekere. Katundu uyu ndizoti amawina. Chabwino. Panipese? Ya. Ya, katundu uyu amawina kwambiri. And ngati pali business imene imawina. Pali business yopikisana business. Izi zimakatenga Tanzania. Oh. Panipese? Chabwino. Ya. Yeah. Ino mukamazatenga mzuzu muno, poti mukuyamba kumene, it's okay. Komano nthawi inake zapangane collaborate. Yes. Bo. Yeah. Panipese? Ndikamazapita ku Dar es Salaam. Tidzayende limodzi. Chabwino. Panipese? Chabwino. Uzangosunga ulo kandika 2 million. 2 million. Ndikambiri kameneko. Okay. Koyambire. Ah. Kutengera koyambira nanga si. Okay, chabwino. Mawa chabwino. Yes, it is. Ah, okay, chabwino ndakumvetsa. Chamma 2 ndi pamene utapite nokumapemphero. Okay. Ati kupeza madzulo. Okay, mzanga uja wafika pa tilimodzi, wafika tilimodzi, ndikuti mendakuzira mjamawa kuti mukamaphika chakudya chakumadzulo mukonze cha anthu atatu, because tindi mulendo iye alipo mpano niyetu. Zabwinobwino, pitani kumapemphero uku mukatipemphererekonso. Okay dear, ndakumva. Umano foni yosati muizimitse mpakana cha ma 3 4, hayi, kungothandiza mapempherozo, iyatseni foni ayone, because imafana zikuyankhula pafupipafupi. Okay, ndakunyani Mulamu amene. Ya, atakupita ku mapemphero cha mma 4. Chabwino. Ya. Yawo chamapiri. Eh. Napita kuchali chipene. Basi nkhani zawo kudziwa kale. Zamagulu, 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 ngatinso makwaya nga ayiso kuti bwanji, kuti bizi imene Mkazi umene ukukusa uchi akuti soti kumane pa akuti pa St. Joseph pati. Pa St. Joseph kwandakuuza kale tikuti usamale kuno kunkwa ino. Ziwa, ndiye undiperekeze we munganizanga kuti Asindikuperekeza. Akuti ndipange changu pa St. Joseph kutero. Okay, iweyo unamuza kuti mukumane? Iyeyo ndamene kuti tikumane. Ayi, iweyo unamuza kuti mukumane? Yeah. Yet. Yes. Iye akana nkankazi pompopompo angafikire kukuza zoti mwakuti iwe ndamene waipemba. Yeah. Itakende ndachangu pamalo nthawi yomwe. Mwina kapena Okay, kupanda. Ndikupatse mapu kuti pa St. John ndi. Okay. Onesa malo anzabwino bwino. Yeah. Ulondola. Yeah. Kuyende chonchi. Kuyende chonchi? Yeah. Mwachidule ndiko zoti ukafika apo. Pakona apa. Pompa apa. Yeah, Pali apa, mahonda. apa, yeah. Ya, ungotenga honda. Yeah. Basi mozenezo ndipita pa St. John. Sipatali kwambiri koma. Hayi, pafupi. Pafupi. Eh? Ndi undipeza. Andi kubwera pompano. Okay. Yeah. Ndike mainisa singata kasoma. Angokhala a 20. A 20,000. Then utipanga chonchi. Chonchi. Fika pa 1000. Popeza ma 500 andithera. Okay. Yeah. Ndikuti ndi andakulandirani ndithu. Muli bwanji? Tibwino kainu? Tili bwino. Asisi mbwanji? Ndimufuna tifunse kumalo alipo? Eh, alipo ndipo. Alipo. Ku room number 9 aliko ndipo. Room number 9. Okay. Tikhoza kukaona? Eh, ya ndi bwino bwino. Okay. Tiyeni ndikuoneseni. Ziko mama tona. Yes. Zabwino mwana. Zabwinotu. Ndinali ku lodge ya Nkhafu makasasa business inayo. Ndenda dapo ndakumana ndi akazi anu ndithu ali ndi mwamuna. Iwe khala serious, mkazi wanga. Mesa akazi anu ndimawadziwa ineyo. Ndikudziwa kuti umamudziwa. Komano ukunena zona mkazi wanga kupita chechi. Etu. Ali komweko ndithu apapa chonchi mungofulumira muwapeza ndithu ine. Goji. Okay. Ndimuimbire French ndakunaso. Iwe, ase. Tatama ngati ndipeze kushop kunoko. Tandipeze kushop mwachangu ndifuna ndiperekeze pena pake. Iwe ndi utapanga mwachangu ndimvetsetse. Tapanga mwachangu ndipeze kushop. Tapanga fast. Yeah. Mala bwino kwambiri. Ndakonda kwambiri. Kwatentha apa. Sendachokera ku Lilongwe. Ndimazabwera kuoda mtawuni umu ndi ndapeza shopu ndikuseka. Ndi ndipanga zokuti ndigone kuno by mawa akasegula ndiwe ndikaode ndibwerere ku Lilongwe. Ndithu kaya siku linali bwanji. Maliza kwamwe kwambiri. Wandipweteka kwambiri mkazi. And nditakuona mtima wanga sinaugwire. Ningoti ulendo ndaenda ndi mwayi kwambiri. Apanga bwino shopu ndapeza oseka ndinyamuka mawa kumanaso ndi chiphazowa ngati iwe. Good. Yanyadira kwambiri. Moti wiki ina iliyonse ndizibwerabwera kuti mzuzu kuno mzioda. Nde uli pa sukulu ngati? Uli ndi makolo ako kapena umakhala palendi? Makhala ndi makolo ako. Makhala ndi makolo ako. Okay, bwino. Nde palibe munthu wina ake kumzuzu uno, dolo wina ake amene wakuwuzapo kuti azakukwatira yayi? Ayi. Kulibe. Ndiwofoyera madolo kumzuzu kuno, chiphazuwa ngati iwe mungokuyang'ana kuyenda tawani muno bwanji kwenikweni? Kufoyera madolo alibe ndalama ka akakudyesa mmene ukuonekera pa angakwanisa kudyesa iwe. Nde chimene ndaganiza popodziwa, ndaganiza kuti ndipange dongosolo ndikukwatire. Lero ndi lero? No, sindingakukwatirere ndi lero, komano by pang'ono pang'ono, ukundidziwa ndikukudziwa kuti ndiwe ndani kapena ndine ndani, and katikati menemo ndipange dongosolo kuti mwina tizachoke ku Lilongwe tizabwere kuno, kapena muzachoke kumzuzu kuno tizipite ku Lilongwe zakapange dongosolo akwati. Ukuona bwa? Kumano walawiratu. Sina. Munthu tangopezana chani? Eh. Ndinaso kulilongwe ndi mkazi. Kulilongwe mkazi, kulilongwe mkazi ndilibe, endiso zili. Azimuna masiku ano mmatero. Of course, ambiri ife pa 100% timatero, sitinachuluke ukamba chilungamo kuzowa kale no. Komano ndininabe kupanga phuma kukwatira because you are very very beautiful really. Okay, kwati ulibe mkazi ndidakali ona nangochoka maphunziro, ndachoka maphunziro namba business, mkati moyamba business ndifuna mkazi ndikwatire pano. Yeah, please baby, baby please baby, ndikhoza kukwatira. Of course. Yeah, please. Kuchoka kwathu fika kunokuno ndekuti tatheka kaya. Good. That's good, baby. Ndiye ndisambe kaya. Okay. Ukutentha kwambiri. Ase. Ase. Bwanji, kwani ndema Ndabalalika. Ase ndauzira ndinake kuti mkazi wanga ali kulochi. Ayi bwina wewe. Ndikukuuzeka. Unaona ngati unuza nkhani wangu so. Iwe ndiperekeze. Ndikuperekeze kuti. Iwe alama makhala kulochi alama mmene madziwira ine alama mmene madziwira ine alama makhala kulochi. Ndase ndikatenge gari. Iwe wandimbira phone ni nyamara ino. Ndeni ndakaye nakatenda wapasi. Ndakanike gari moto mwachanga. Undipese. Singakse. Tonde pasi. Loja keti. Amaboza awa. Amaboza kwambira. Ndetu ndetu. Ndetu basi usamba? Usamba be? Usamba be. Ah, kacha bwana. Ah, bebe. Mwone la be. Nika kigoni kidogo be. What's what? This is my friend. Olivisa. Ala. Ala. Usanduze kuti sorry. Ala, pamwe wanu mafuna chani. Imwe pamwe wanu mafuna chani. Chasopanga chani. Chasopanga chani. Zukaba. Your choice. Charles. Ase, bwacho. Chifo chani. Ase, mwangu wao. Sana ndiuze kuti. Sana. Ndokwati wako. Mara abo. Oh, zikomo kwambiri. Yeah. Thank you. Makhala ku? Kuchiwanja. Kuchiwanja. Okay, ndikupita pa Shoprite pano. Kuza kwenda limodzi. Oh, of course, next ndikupita konko. Oh, weekend. Ndikupita. Mungandipasa kwa namba ya phone yanu? Ah, ndi. Phone ili manja. Ndi amayi anga. Ah, koma ndikupasa ine kuti ndizatha kuzayimbira kuti mafuna kuza kuti zinanda. Esther. Okay. Dzina langa ndi Mike. Okay. Ndikupita kulongo kupano. Yeah, nde kuti ndikuthamangira Mungu chakundipasa ku phone number yanu yamakusa. Okay, kulo bayibi ngakhale phone ndi amayi anga. Okay, thank you. Oyi-7. Okay, ndi yes. Eh. Okay, zikomo kwambiri. Chabwino. Yeah, ndikuyimbira be. All right. Sure. Bye bye. Bye. You mean suna muzi ndo suna muzi. Ala, When you turn now, this is my wage. Ala, mulinga alibe. Olo, ala, alibe. Ala, mulinga. Sasa ndiganize. Asimai. You're winner. What are I saying? Mina ndituma kudai. Samuchetembo kuti osapumusiya but akazosewa wase. Ase. Akazosewa. Tamuzusewa. Iwe nafsa tatuka. Tatuka. Charles. Ndiani basi. Ase anyway, sina report yake. Return ke. Wait. Ndifuna muzi wangu. Yeah. Charles. Amenda pako kwendi mkazi wangu. Ndamupa mkazi wake chikaenda. Wait, ndio tatuka kaya. Basi. Wait, igira dai. Sama zoezi yes. Ivomerezi. Of course yes. Ivomerezi. Hapo mistake inali ala. Kwani sama zoezi yes. Iwe kuyenda. Message ndio nimsema nikasema. Niwe ndifuna mbili yake iwape pa social media. Mtu wangu fika kuzuzu. Sana ndiuze tukana. Tena. Ya, katumile nikakutoka kwa na. Action. Inasomesa Kuti nyenyezi uko. Kama mugwire ini nkazi. Simugwire. Indeka mukufoira tu. Ase mukuchedwa bata pa itimwenge ndi. Ase. To cut the long story short. Conversation achitika kale. Ego. Mandiva. Go to business. Hey. Yeah. Go to business. Ten action bitizan. Happy baby. Okay. Iwe pamunhu mumwe kusakataka wanaona kuri mumupakambo. Viviva vitu vupakeni. Action. Okay, sorry. Iya na pamunhu. Iwe gona basi usavutike. Masuka. Mafuna nifuze kuti mamasukire because uchosa ichicho. Iwe masuka kana mukapangira muri bosi. Indeka mamchitera. Action. Ai, tama msisitiwe. Tama msisitenge mwanakazi. Yambiraso imakai. Uzimsisita. Kena kaona. Okay, ukahamba ngachochi kena ka wange ukumba uchosi mbata asiya ndivule ndika. Shai. Waburikiza. Tieni. Action. Mtawanguzi. Mtawanguzi. Kwa mabere. Nane ndina nkumaniyo ya kutukola bere ya. Tama msisite iwe. Vulani mpaleni mundu wavule manu mamkiza ni bwenu. I like it. Okay, just look. Tiye vulanga shai, uwenge kuvulaka nditi. Vulaka chose chakuchanya, chimesa muli bula mkati. Ineso nzimugwira. Iwe kubheka kukamera, iwe ubheka kwayo. Ndikamaya nkwe upangenge wake. Shai julenga brambo ndiwo imalire. Kumasinda jura weka, usatutu mundu wanaononga kwena kujule mundu wanga nasoni. Mukoranga mako yaviri na shai. Iwe ina umanya jura ndino. Mako yaviri? Panyeke ni mjua. Sendezga, panga na mumupangiranga kubeka kunoso. Muntu. Ina. Okay. Yuyo baje uyo. Uzama. Neto mzanga, kumano. Ah. Zako zesuna si. Wamona mina kuonekera, muone mina kuonekera. Suza ndonesa ka ndi mkazi wanga kandi. Oh, okay. Nasi ndi akhala mkazi wanga. Okay. Onesa. Foni. Izioneka. Okay. Action 10 zijezani. Nditu mzanga.